Tur hende tin un soño, òf mas. Pero kua nan ta? Kon e persona aki ta trahando riba nan? I kon nos por yud'é pa e por realisá esakinan? Soño ta duna un kontesta. Den e episodio aki nos ta papia ku. Thurston Winklaar. Na momentu ku nos a entrevistá Thurston e tabatin bintishete aña. P'e episodio aki nos a bisti deportivo i bai Seru Largu pa tende mas di Thurston su soño. Pero promé e siguiente preguntanan. Thurston, difísil òf por nada? Difísil òf por nada? Difísil. Vakansi òf deporte? E e. Ta un bon kombinashon si, pero deporte, vakansi tambe si. Thurston, bo a skohe pa difísil i no por nada, kon bin? Bon, difísil, ami ta haña ku den bida mayoria kos ta difísil, pero tòg bo tin ku hasi nan fásil. Pero pa ami kosnan difísil a mas fásil pa mi dor ku e ta un challenge kada bes. Anto kada bes bo hasi un kos difísil bo ta siña for di dje. Dus bo sa kiko e struggle ta, bo sa kiko ta e motibu ku bo a haña el'e. Dus nada no ta bini por nada. Tur kos bo tin ku trape, trape, trape. Anto kos por nada, ami ami ta haña kos por nada ku bo no a trapa e fásil. Dus bo no sa kiko e bo mester pasa den dje òf kiko hende a pasa den dje. Dus pa ami makis difísil pero bo sa por nada tòg bo por bisa ya ban ya pero no tur kos si no. Es difísil tin mas tantu kos. Kiko laso tabata difísil ku bo a eksperensiá ku bo a traha riba dje? Ta e parti ku mi mes lo hasi un kambio den mi mesun bida di trabou ku pa mi mes. Yes. Di kis un kambio di sigui ku mi mes òf sigui ku trabou anto bou di un bou di un hefe òf ta mi mes un hefe. Si tabata un parti difisil ku mi mes lo make un choice ku mi mes lo hasi ku mi di ok ban p'e. Dus, ja. Bo a skohe pa bo mes? Mi ta mira kisas riba bo t-shirt. Si, mi a skohe pa mi mes. Mi ta, awor ku mi ta un personal training. Ya, mi a kaba skol tambe di sport en beweging, dus ta algu ku mi a siña p'e. Ya, dus pa ami, miyon tin bia e desishon ta un tiki difisil, pa ki rato e ta un tiki mas fasil pa bo. Pasobra kon esei a bai? Kon difísil e tabata ta pa bo hasi e skohe? E ta difísil dor ku bo ta tuma hopi konsehonan di partinan for manera puntra hendenan si bo kita fe trabou, si bo bai riba bo mes, kiko ta e struggle òf bo a ripará tambe ora bo bai ku e job na sierto lugánan ku tin personanan ku mester paga bo anto nan ta bisa bo hòmber m'a kabe haña shen dòler anto mi tin paga abo e shen dòler dus esei ta e otro un kos tambe ku bo bisa Bo sa, bo no sa un hefe di trabou pasa den kos duru, pero tòg e yudando otro persona tambe. Dus esei ta mi meta ku mi ke tin komo un bon, komo un boneriano mi ke tin mi mesun negoshi di laga nos bisa por ta un gym òf yuda personanan di baha di peso, yuda personanan di subi di muskulo, dus yuda nan komo den salú tambe keseinan. Anto, kon mi tin ku imaginá mi mes Henter e proseso ei a bai, kiko bo ta eksperensiando awor aki konkreto riba bo mes? Pasobra kon largu, hopi pregunta trae otro, pero nan mi hasi pregunta asina aki, kon largu bo ta bezig kaba riba bo mes? Awor ki mi ta bezig riba mi mes nuebe luna kaba, dus mi ta riba mi mes nuebe luna kaba largu. Ta un yu? Asi, e ta un. E ta un e tabata ta struggle den kuminsamentu. Tabata letterlijk un struggle paso tin dianan ku bo no tin nada. Dus bo tin ku bai bèk serka mama ku papa puntra nan pa algu. Bo tin outo, bo tin paga seguro, bo tin paga kiko, bo tin paga yen kos, kas kesenan. Dus pero despues tur kos a bai stap for stap. Dus bo tin ku kanda bo kaminnan poko poko. Ami ta kere mas den bien ku Bo kuminsá tiki tiki kaba bai den grandi, bo ta sigui bai. Si bo keda pegá un kaminda, bo sa kiko ta tiki. Dus ami ta kere den esei, dus ya, mi a pasa den dje. Pero e bai hopi bon aki. Awor, Thurston, bo a skohe en bes di vakansi deporte. Kon bin deporte? Mi a skohe deporte, ya, pa ami Mi ta bisa deporte tin mi camina cu mi ta awo aki. E deporte di karate, cerca Peter Silveri. A kuminsá for chikitu, 5 aña pasá. Ya, anto deporte pa ami ta un algu hopi salú. Mi tabata mucha hòmber ku tin asma, mi tabatin migrana, mi tabatin doló di wesu, mi tabatin doló di pulmon, ke sea. Pero awoki, mirando ku m'a sigui hasi deporte, mi tabata hopi, hopi, hopi aktivo. Anto, mi no tabata gusta dòkter masha. Kon bin? Pasó, na un remedi, anto bo sa kiko kos ta, un pil blanku òf un oraño. Anto, segun ku bo hasi deporte, bo sanger sirkulá bon, bo sanger sigui limpia, limpia, limpia. Dus, ami ta kere ku deporte ta un remedi di mas grandi ku por tin, mas natural ku por tin pa un persona. Dus, mayoria kosnan ku a pasa mi ta via di deporte, anto ku mi no a tuma remedi ku eseinan, dus ku mi ta awoki manera mi ta awoki, mas mihó. Anto, bo menshoná tambe ku bo a hasi un estudio di sport en beweging? Si, m'a hasi estudio di sport en beweging, ta na MBO aki na Boneiru mes. Nos klas tabata e promé klas ku a habri sport en beweging aki na Boneiru. Dus tabata, kua aña kuantu no? 2014 segun mi, òf 2015, algu asina. Dus ya, nos a kab'é ku sukses. So kuantu bastante tabata den grupo? Nos a sali kuminsá ku 20 den klas. Nos a kaba ku 9. 9. Ya. Anto kon bin esunnan e 11nan kaya afó? Ah ya, mayoria di nan, mayoria di nos tabata muchanan ku ta traha kaba. Dus nos a tin trabou kaba, nos a stòp, nos a kaba SGBV 2009 ke eseinan. Anto ora bo kai den bida di trabou ta bo ta kuminsá mira sèn. Anto ora bo kuminsá mira sèn manera ey bo kumpra outo, para outo mester gasolin, bo kumpra scooter, scooter mester gasolin, dus bo mester paga kas, ta tin nan ta tin yu, dus nan a mir'é komo ya nan ta bini e skol wak kon e ta bai pero tòg el a nan no a kabes. Kiko kon bin abo ta den nuebenan ku si a kabes? Mi tin ku bisa serio i sinsero ku mi a mi no ku un pressure pero un super pressure di mi sensei Peter Silberi di karate mes ku a bisa mi ku mi tin ku kuminsá e skol anto mi tin ku kaba e skol tambe ta algu bon pa ami mes mirando esei. Anto den bida bo tin motivashon ku ta bin for di bo mes, anto motivashon di afó, e persona ke motivá bo di pafó, pero di unda e motivashon di paden a sali pa bo por tòg hasi? Paso, ya for chikitu ku na karate mi ta duna lès na e muchanan, dus mi mes komo mucha ta duna lès na mucha, anto ku a keda den mi na grandi tambe, ku e motivashon t'ei ku mi mester di algu pa aki ratu ku bo sa mi ke bai un trabou mi tin un mion papel ku mi por traha ku hende, dus mi por traha ku mucha, mi por traha ku teenager, mi por traha ku hende grandi, mi por traha esnan di babynan tambe ku bo duna nan spèl chikitu ke eseinan. Dus m'a ripará ku e skol mes a siña bo hopi kos ta si bo sinta anto siña, ku bo siña hopi kos. Dus pa ami mi ta un persona ku mi gusta mira anto mira siña hasi, esei ta den mi. Anto kua dje gruponan di foko bo gusta traha kuné mas tantu? Hóben, hende grandi, mucha? E parti mas ku m'a traha kuné ta ku mas m'a dediká mas na dje ta teenager. Anto ku awoki mi ta mas tantu den esnan tiki mas grandi, 20 plus bai ariba. Anto teenager e edat ta di? 12 pa 18. 12 pa 18. Mi tabata traha den nan, dus pa ami tabata un eksperensia hopi grandi. Kon pa traha den nan, anto mirando kon ami mes tabata antes òf pió. Dus mi sa kiko ta nan problema, mi sa kiko ta nan feeling, mi sa dikon nan a pidi e tipo di atenshon ei paso mi tambe tabata den e mesun richting ei. Bo por splika mas esei? Si, mi no tabata dje bon mucha ei den chikitu. Mi tabata ègt un mucha ku tabata buska hopi atenshon di manera problema, bringa na skol, abri boka grandi ku jefrounan, ya, no ta ke tende, sali for kas, hopi hopi kos. Kon mi? Mi ta kere dor ku nos ta kuater ruman hòmber, anto ya tur kuater ruman hòmber no por haña e kon ta bisa e mesun atenshon. Anto ami tabata buska e ami ta un hende ku no mester dje tantu atenshon pero e tiki ku mi tabata haña no tabata sufisiente pa ami mi ta kere dus anto mi tabata buska di otro sistema. Dios na buska problema na skol, tenta muchanan, bringa ku e muchanan, zundra mayornan, dus. Pero mi mama ku mi tata semper a siña mi ku no hasi tipo kosnan asina. Pero ya, no, bo no por parti bo full atenshon na shen na un so, dus nan mester lo parti na 25%, dus mi tabata haña 25 pero e tempo ya 25% no tabata sufisiente pa ami, dus mi tabatin mester shen. Antes mi bai buska 100% mas den mala mucha ke eseinan. Anto awor aki komo personal coach of coach bo ta yama el'e? Si, personal trainer. Personal trainer. Kon bo ta traha, ki ta bo metodo bo bisa pa bo traha ku hobennan asina por ehempel? Manera den parti di deporte mi ta bezig ku mas tantu mucha muhénan pa den parti di karate dor ku karate tin no dje tantu mucha muhé anto nos komo boneriano ke pa mas nos tin mas tantu mucha muhé pa klasifiká nan den manera bai panamerikano, panam games, bai olympics keseinan dus mi a trahando hopi riba ku e mucha muhénan awoki dus ku nos tin un meta nos tin ku bai p'e. Nos ta pará na un lugá aki ku no ta deskonosí pa bo, solamente kuantu tempu pasá den dia bo a bin akinan na Seru Largu? Eh eh. Den dia, kuater aña pasá, sinku aña pasá. Ya. So normalmente mi sa bini Seru Largu pero ora ku e solo no a sali ainda. Kual ku ta mitar di sinku pa sinkor, ya pa seis or mi na kas bai a kaba. Dus, pero mirando ku awoki Mi no por kore mas di ora den paso e camino no tabata dje bon e mas pa pa por haci e tipo di cosnan cu mi tabata haci kinan. Dus bo por bo mai bira bo rudia of enkel kesey dus el a bira peligroso. No peligroso di spiritu of cacho of algo asina pero e caminda mes es asfalt mes a haña hopi buraco caminda bira hopi malo e ta un peligroso pa un laga nos bisa pa un atleta. Dus bo ta traina asina duro anto bo bira bo enkel bo tin cu cue rust di seis of tres luna. pa enkel, dus algu ku por kibra bo. E kos ta, e kos mester kuminsá na bo kas, dus laga nos bisa na Boneiru, bo mester por duna mas tantu lès, mas tantu lèsnan ku logisch lès. Manera ku nos no bai gaña e atleta kiko no por pasa bo, ku bo tin bisa e atleta e bèrdat kiko por pasa bo, kiko no por pasa bo. Dus ami esei ami a hasiendo di di purba di no gaña e atleta ku manera ku ora bo bai bo sa ku bo ta gana. Yes, ami tur hende mi sa sinsero semper ku ya si bo tin dos luna train mi ta bisa bo mi ta bai primi riba bo ku bo mester mester sali kampion Pero mi sa bo mester duna e miyon pampel kaminda ku nos a bai afó. Dus esei ta e meta ku ami tin semper. Dus, ya, esei nos tur a hasi. Dus mi no, mi a bai mayoria hopi lès na lugánan afó, kaminda di di karate mes. Nan mes a siña bo kon pa traha ku e hóbennan, kon pa duna lès, kon pa sigui atendé ku nan, kon pa bo build up bo lèsnan ku tur eseinan. Dus. Ya, pa ami ta algo ku mi por a siña hopi for di dje tambe. Mi tin un meta den bida, mi tin un rason pa biba. Mi tin un soño, bo tin un soño, nos tur, hey, tin nos soñonan. Tavares Cooling y Tavares Refri Parts BV. Awendia ta haci hopi calor y un airco awendia no ta un luho, sino un necesidad. Bo tin cu tuma contacto cu Ramon di Tavares Cooling y Tavares Refri Parts BV. Nan tin tur cos pa service bo airco di cas of di compania, manera run capacitators, fan blades pa compressor, tang pa corta pipa y hasta nan tin service parts pa bo airco di auto. Nan ta service bo frigidel y bo wasmachine tambe. Y awor nan tin nan mes liña di airco. Tavares Cooling. Yama Ramon awe mes pa bo airco nobo nobo di Tavares Cooling na 786 3801 of 701 3801 of bishita nan na Kaya Zaire 25 patras di Jossy Boekhoudt Ballpark. Yama Ramon di Tavares Cooling y Tavares Refi Parts BV. Fundashon Wega di Number Boneiru ta introdusí su app nobo nobo. Subi App Store di iPhone i tambe Play Store di Android, search e app di Fundashon Wega di Number Boneiru i download esaki i ta kla! Tur dia bo ta haña e numbernan ganador i tambe di dianan anterior. Pues, no worry, bo por tin Fundashon Wega di Number Boneiru tur ora di dia ku bo. Hey Pumpi! Ku ta ki shop meto? Ha? Pompi, pompi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin bel ku tampoko. No! Pompi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shenal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe, Pompi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Flamingo TV mas ku 30 aña kaba dunando bo e servisio di cable, box digital i internet ku speed haltu. Flamingo TV kier a korda bo pa bo paga bo kuenta promé ku dia 12 i haña e chèns pa bo spin e wil den e tremendo game show Ban P'e! Karate tin tres punto básiko, Thurston ta splika. E deporte di karate ensera disiplina, rèspèt, perseveransia. Dus bo mester tin e tresnan ei ku ta e básiko kaminda ku bo ta siña hopi kos. Dus bo way of life mes ta kambia. Dus bo ta kambia di parti na skol, na kas, ku tur esei tur kos ta kambia dikon paso na karate bo ta siña hopi kos kaminda ku bo no ta bo no ta yega anto grita un hende manera bo ta hasi na kas. Dus einanan kos a bai segun tin pone ku loke ku te pasa. Dus bo mester tin rèspèt pa esun ku duna bo lès, rèspèt pa e sala, rèspèt pa tur hende ku ta ei dennan. Dus ami a siña hopi kos den karate kaminda ku di kabes abou awor ki pa kabes ariba. Dus. Kipo ke men ke si? Dus ke men di tur kos ku ami tabata kere ku tabata bon, kual ku tabata malu, dus awor ki tur kos a bòltu, tur e kosnan bon ta ei, anto mi sa kiko ta e kosnan malu awor ki. Yes. Bo menshoná tambe rèspèt pa e edifisio, kipo ke men ke si? Kaminda ku nos a train e yama un dojo. Un dojo ta kaminda ku bo ta siña tur kos. Dus eidenan bo ta siña tur kos. Mayoria di kosnan di karate ku bo siña ta eidenan. Dus bo mester tin rèspèt pa kaminda ku bo siña kos. Dus bo promé ku bo drenta bo tin ku bùig, bo tin ku saludá e sala, bo tin ku saludá e sensei, bo tin ku saludá tur e sobrayonan ku ta eidenan. Dus esei ta parti ku tambe bo siña ora bo yega un lugá bo tin ku kumindá. Dus. E ta sona manera un religion. No, no ta un religion asina. Dus e ta algo ku bo tin ku show un rèspèt pa pa loke ku bo a siña for di dje. Rèspèt pa edifisio komo ke men? Dus bo mester tin rèspèt pa kaminda ku bo a siña e partinan kon pa anda ku rèspèt pa hende, Kon pa bo no give up den algu, kon pa bo sigui pusha den algu, dus bo mester tin rèspèt pa e kaminda ku bo a siña e kos. Dus esei nos ta yama e dojo. Dojo ta pa bo siña, kaminda ku bo siña tur kos, bo mester demostrá rèspèt kaminda ku bo siña tur kos. Pero kon esnan ku ta hasi karate manera abo lo ekspresá esaki, por ehèmpel, na un edifisio di skol? Manera skol, ya. Bo ta gewoon yega drenta kuminda e persona ku nan ku ta idenan. Tur kos ku tin den nan bo mester trata nan bon. Manera bo mira un kashi bo no ta bai habia brutu pa bo kibr'é. Dus esei mi ke manda ku bo tin ku respetá e lugá ku bo ta den dje tambe. Dus ke manda no ta tur kos bo mester drenta yega kibra òf drenta hasi daño na otro kos ku tin den e lugá. Dus e lugá tambe tin su parti kaminda ku e ta siña un persona algu. Nos mester tin rèspèt p'esei tambe. Awor karate, kiko e ta enserá den sentido bo por us'é pa defendé bo mes den bida? Sí, bo por us'é pa defendé bo mes, manera ku nos ta siña self defense tambe, esei tambe nos ta siña hopi, pero mayoria bia e self defense ku nos siña, nos ta siña hopi kos, pero esun mas fásil ta ta evitá tur problema. Evitá tur problema, ora ku problema bini, bo sa kon pa anda ku e problema tambe. Pasobra no ta tur bia ta bo tin buska problema, ta e problema mes a bin serka bo. Thurston, ki bo soño ta den bida? Mi soño den bida awor ku ta komo un deportista, komo un deportista plus coach, pa nos komo boneriano partisipá òf bai un kompetensia na Olympics na 2024 òf 2028, pa nos tambe por logra ayanan bou di nos mes propio bandera di Boneiru i no bandera di Hulanda òf Aruba òf Kòrsou, pero mi ke mira e bandera hel blanku blou ei tambe hinká den e rankingnan di Olympics. E soño aki pasobra mi ta skucha bo ta bisa na e momentonan aki, kon bin e eskoho ei? E eskoho, mirando ku ya nos komo karateka mi a pasa den dje hopi kaba, mas awor ke mas, mas ku dies aña. Ora ku nos bai bringa afó, masha bo no ta mira nos bandera. Bo ta mira e kologá, pero ora ku bo bai search Bonaire, bo no ta haña Boneiru. Bo no ta haña Boneiru yun kaminda, úniko kos ku bo por haña ta AHO, Antia Hulandes. Te ku ainda, despues di dieseis dies, te ku ainda bo a mira AHO. Dus ta algu ku mester kambia, ku algu ku por kambia, nos ta bezig kuné pa hasiendo tur lo máksimo pa nos tambe por tin nos mesun bandera hinká tambe. Ora bo search Boneiru bo mira e pa Thurston. Manera awoki ku bo search Boneiru bo no ta yami bou di Boneiru, bo tin ku search Kòrsou pa bo por yami bou di Kòrsou. Anto einan mi puntonan a rende den karate ku ya mi no por bai rende bou di Boneiru pasobra nos no ta kon ta bisa rekonosí den e sport data ku e ta. Dus awor ku mi a bringa bou di bandera di Kòrsou pero representando Boneiru. Mi ta sigui disi ku bo e parti aki, pero mi ke bai mas dilanti e soño pasobra bo a bisa e soño na e momento aki ta esaki, mi por komprende pero prome prome kua tabata bo soño òf bo soñonan? Prome prome tabata mi soño kaminda ku mi mes komo karateka lo ke bringa den Olympics. Anto ya mirando ku tur e aksidentenan ku a pasa, ku tur eseinan, mi a disidí di kue otro rumbo awoki pa bira coaching, pa coach pa karate. Dus mi no ta bisa ku mi no por bai partisipá, pero mi ke mira nos komo un boneriano, ami komo un coach bai ku un hóben di Boneiru òf dos hóben òf tres hóben pa bai Olympics. Dus. Aksidentenan ku a pasa? Accidente manera den den competencianan bo sa haña bo cu slanan duro, mi tin mi a haña mi problema cu lomba, mi a haña accidente di scooter, accidente di auto, dus tur tipo di accidente cu awoki mi no por haci mas mesun cos cu mi tabata haci antes, yes. Dus semper bo soño tabata den e parti area di karate? No di karate so, pero mi a yega yega basta leu tambe den boxing, kaminda ku a sosode un aksidente ku mi a kibra mi rudia nèt un par di dia promé ku klasifikashon pa por bai klasifiká bai mas leu ku boxing. Anto ya esei tambe ku a kibra mi un tiki paso bo ta full den training anto bo a haña un aksidente kibra bo rudia gewoon simplemente bando trapi. Dus na e Na e club mes simplemente ba trapi kiba mi rudia asina. Dus tur cos a caba aynanan na e clasificacion. Dus mi a recupera bek despues si, gewoon sigui cu mi deporte di karate cu boxing. Despues mi a haci un pelega di kickboxing na 2009. A sali campeon di Caribe cu ta world class. Ya, mirando cu Despues dje nana mi no a sigui hacié dor cu dor di mi rudianan di accidente di scooter cu tur eseinan mi no por a sigui afort sla mas na mi rudia anto mi a bay cambia mi bay boxing cu algo ta man so anto mi a sigui cu boxing tanten mi ta cu boxing mi ta cu karate tambe dus mi ta un combinacion hopi bon caminda cu Den karate bo ta siña tur kos, anto den boxing tambe bo ta siña tur kos, pero hopi kos di karate bo por usa den boxing. Kiko asina? Manera punching, reflex, kondishon, bo speednan ku bo mester tin, bo power ku bo mester tin. Dus ta algu ku ta hopi difisil pa mi kontrinkante ora ku e bringa kontra mi. Pasobra no ta boxing so mi ta hasi, dus mi ta hasi un kombinashon dje abanan tambe ku di karate ku bo ta hasi hopi otro kos ku por yuda bo hopi den boxing tambe. Manera den UFC awoki MMA ku a bon konosí awoki mundialmente, Hopi di e atletanan ku a hasiendo e kosnan hopi di nan tabata hasi karate promé. Dus ku bo mira ku nan tabata hasi karate ku esei a yuda nan tambe ku nan por yega asina leu. Paso kiko kua premionan tur bo a gana te ku awor aki? Premionan ku mi a gana den boxing mi ta sinku bia kampion di Karibe tras di otro. Ke si ta enserá? Kon esei ta sinti? Ke ta enserá tambe? Mi ta sinti ku, ya, mi ta sinti bon, mi ta sinti ku kada bias ku mi, kada bia ku mi bai mi ta train hopi duru p'e pasobra mi tin ku defendé mi título. Dus e otro aña, 2019, mi tin ku bole bai trobe pa bai bole defendé pa bira seis bia kampion, kampion Karibe ora ei. Den. Unda esei lo ta? Esei ta na tuma lugar na Kòrsou òf na Aruba. Dus nan a deliber'é den nan dos ora ei. Den karate mi a sali dos bia kampion Karibe. For de rest mi a sali tres, mi a sali karate si ta hopi premio si mi ta kòrda tur, mi no ta kòrda Pasobra tur. kon kon mi tin ku imaginá mi mes ku bo a sali di Karibe? Kua paisnan tur a partisipá? Full di Karibe. Dus bo tin Puerto Rico, bo tin bo tin Santo Domingo, bo tin tur e islanan Virgin Island aki banan Venezuela tambe sa partisipá tin ora, Surinam tambe, Trinidad and Tobago, Sint Maarten, Saba, Statia, tur e e paisnan di Karibe tin bia bo san yaba ku Mexico tambe. A depende kon kon grandi e evento ta nan bisa si e grandi òf si e chikitu mi no sa pero Tin bia bo sa ena na evento tambe si. Paso Caribe lo mi pensa mas liye dje islanan pero mi ta scucha Mexico cu Venezuela esenan ta pais grandi cu ta cay otro caminda to? Si, na Venezuela a cay den Caribe plus a cay den centro di Caribe. Door di Isla Margarita? Door dje Isla Margarita? Mi no sa con cu ta precies precies pero nan por participa den tur dos. Mesun cu nos tambe por participa den Caribe Plus centro, centro y Caribe tambe nos tambe por participa. Dus bo ta haña bo cu Mexico, Venezuela, Honduras, El Salvador, Chile, cu tur esenan tambe cu bo participa hunto. Yes. Bo ke gana awor aki of bosnan ke gana bou di bandera di Boneiru. Corecto. Con bosnan ta trahando, abo ta trahando riba e soño aki? Riba e soño aki mi ta trahando hopi duru awoki wak mirando ku mi no ta bisa antes no antes pero mi ta bisa manera sinku aña pasa ku tambe so tabata bringa pero nos tabata un grupo ku semper ta nos so ta bia nos tabata ami Everon Frutal Miguel Pieters bo tin Kia San Silberi anto bo tin tin bia bo ta yama ku Ashanti Martina nos tabata sinku dos mucha muhen dus. Nos tabata bia constant pero kiko ta pasa ta cu tur hende ta conoce bosnan anto nan ta keda pega na abo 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 anto e parti mas bunita ta si abo yega un temporada cu bo ta bisa epa mi ke forma mas atleta dus si ami trece tres atleta e Veron trece tres atleta ya bo tin seis caba di Boneiru mirando cu nos dos extra dus e ta bira mas atleta anto nan ta bisa hepa kiko ta Boneiru. Unda Boneiru ta? Mi ke ser konosí ku Boneiru. Anto bo ta habri bista di e hendenan ku ta skibi nòmbernan ke esei nan bisa nan epa Boneiru tin epa e aña kila bin ku binti hende pero unda Boneiru ta? Paso hopi kaminda ku nos a bai ora bo bisa nan nan puntra bo di unda bo ta bo bisa nan di Boneiru nan no sa kiko unda Boneiru ta nan sa kiko ta nan asina nan bisa bo mi no sa kiko Boneiru ta unda ku e ta un un stad chikitu mi bisa nan no nos ta un isla. Na ABC, pegá ku kosta di Venezuela. Nan a kere ku nos a di Venezuela, pero nos a pegá ku kosta di Venezuela. Anto bo bai splika nan manera, oh, ah, ah, ok. Dus mi ke pa no simplemente den karate so, pero den tur rango di deporte, pa nos tambe habri nos bista, anto sera konosí ku mas tantu hende di djafó. Siña sosialisá ora ku bo bai afó tambe ku e otro deportistanan. Sosialisá bo mes ku e coachnan ku tin. Paso si bo hasié bo ta habri un kaminda grandi pa esnan ku ta bini despues di nos. Yes, dus ami ta mir'é asina ku esnan mas chikitu ku nos mester tin un kaminda kaba ku nan por sigui kana, ku nan por bole hasi mesun kos ku nos, pero hasié mas grandi. Paso kon e animo ta pa karate aki na Boneiru? Aki na Boneiru nos tin e mayornan ta hopi en ku karate pa trese nan yunan, bin keseinan. Nan ta puntra hopi pregunta, nan ta haña hopi kontesta. Ora ku nos biaha nan ta hopi bisa mi yu tambe ke bai, mi tambe ke bai ku mi yu. Dus aki na Boneiru e ta hopi aktivo si. Mirando ku ta un skol so nos ta aki na Boneiru e ta e ta hopi aktivo. No, nos ta dos skol pero uno ku a mas grandi. Nos ta dos skol ku e otro ta di Tuki, segun mi sa e tin manera un dies òf binti hoben segun mi. Pues e hobennan ta disipliná pa Pa kumpra un uniform, bai tur momento, mayornan tambe mi ta komprondé, e animo t'ei. E animo t'ei, e animo t'ei, si. Dus bo ta haña bo ke mayornan ta bin, mayoria di e mayornan a bin sinta wak ful e trainingnan di e hobennan, di e muchanan. Dus tin di mayornan tin a bin baha e yunan, anto nan mes a bai train tambe, bai kana ku tur eseinan. Dus e ta algu hopi aktivo tambe ku Bo mira bo yu ba na karate, bo mira kon duru bo yu train, bo tambe haña gana di train bo tambe. Bo djis ba bo yu nan tin na bai kana bai Sorobon bo bin bek. Dus. Dus mi ta skucha spesifikamente kon bo ta trahando riba e parti di soño aki, ta ku bo ta aktivamente. Kiko mas? Kon bo ta traha riba dje? Manera? Riba e soño aki, ki mas bo ta hasi? Dus mi ta skucha ku bo ta stimulá Bo ta motivá pa bo bosan por yega asina leu tambe pa kai òf presentá bosan mes bou di bandera di Boneiru. Mirando mi mes komo komo un hóben ku ta hopi aktivo riba social media, Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp, awor ki tin WhatsApp bo tin status ku hopi hende por mira bo. Dus mi ta hasiendo mas tantu kos posibel ku pa mustra mundu kompleto pasobra mi tin hopi friends riba Facebook ku ta di islanan afó. Manera di karatenan, hopi di nan ta plamá rònt mundu. Dus si kada unu mira bo video òf mira bo potrèt nan share, nan hendenan tambe wak. Dus asina tambe bo ta hasié mas grandi ku ku tambe mi ta yudando ku Nos komo Boneriano tambe por logra algu asina. Sí, pasobra papiando di status, mi a wak riba bo WhatsApp status ku e bandera di Boneiru na un dje premionan, mi no sa presis kua. Kua esei tabata ta? Esei tabata dia mi a sali e promé bia mi a pone na mi status, esei tabata ku mi a sali promé bia kampion di Karibe den karate, ku tabata un pool basta grandi pa mi, nos tabata hopi hende E pa colmo e evento ei tabata esun di mas grandi. Anto mi tabata purba, mi tabata purba na dos aña largo caba pa mi por sali campeon, pero mi ta sali di dos of di tres. Anto net e aña ei cu ta tin hopi hende, cual cu ta tin hopi heavyweight, heavyweight no ta no ta wega, dus bo ta haña slanan duro, manera kap menti lip, bèr un pida djente, òf blou, black esei nan. Dus mirando mi mes pará ariba nan ku e bandera ku mi smile na mi kara anto kuantu solamente ami pará na promé lugá, Kòrsou di dos, Surinam di tres, Trinidad tambe di tres pero e di tres di dos, kende di kuater lugá. Anto mirando kuantu mas tin pará wak bo ei bou na manera oh mi tambe ta ke para ariba dus Tambe tabata un di mi soñonan pa mi tambe subi pa ariba nan. So mi tambe ta para mira nan manera ki dia mi a subi pa ariba nan. Dus. Ta ki aña esei ta ta unda? Esei tabata, esei a tuma luga na Surinam, 2016, 2016, si 2016, ya. Paso si bo mira bon tambe pa bai kon abo ta traha konkreto riba bo soño, Ya kaba abo ta mustra kaba mas ku mi ta bou di traha vanuit Kòrsou mi ta bai ku mi bandera di Boneiru. No, souiso. Tur kaminda ku mi bai mi ta bai ku bandera di Boneiru. Dus si ta si ta asina e wey e kaminda por ta pa nos, manera mi ta mira asina pa oki pa nos por habri e porta pa e sobranan, bo tin ku bai den dje. Bo tin ku hasi algu tòg, pasobra si no bo no por keda sintá un kaminda anto kere ku e kosnan bin serka bo. Dus bo tin ku bai busk'é. Mesun kos ku makis pa difisil, dus e ta algu un tiki difisil pa bo por yega na dje, dus bo tin ku traha pa bo yega na dje. Pasobra kisas e ta un poko muchu tekniko, pero kiko tur bosan mester hasi òf Boneiru mester hasi pa por yega asina leu bai partisipá bou di bandera di Boneiru? Mi ta kere ku e parti di e esei ta e parti mas tantu tambe di gobièrnu kaminda ku nan mester traha un bòn sea di Boneiru so òf nan mester traha e bòn di islanan bèst kual ku tambe bo por bisa oke por ta nos no mester un bandera pero solamente e nòmber. Pero nos por bai bringa bou nos mes bandera ori. Paso bo tin e bandera di Antillas, pero esei no ta existi mas. Dus te ainda na 2019 aki nos ta bringando bou di bandera di Antillas. Dus ta algo ku ora ta montrabo kiko Antillas bisa na kuenta existi mes. Nos ta djis bringando bou di aki. Pero kiko ta ya Antillas ta asina kiso nos por participa. Ori nos a schuif bai, ami a schuif bai Kòrsou e ori. Mi bringa bou di Kòrsou, hey Kòrsou, Curaçao, Curaçao, oke yes. Mi di Curaçao esei bandera di Kòrsou? No, esaki e bandera di Boneiru. Ora nan montrao dikon si bo splika nan kiko ta e motibu, kiko pasando entre nos islanan aki banda nan woki, kiko ta e problema. Pasobra loke bo ta hasi ta legal, ban bisa bringa bou pa Kòrsou pero kana ku bandera di Boneiru? Ti mag? Si, si, ti mag, ti mag. Pasobra bo ta mir'é tambe pone Shurendi Martina tambe por ehempel di kore ta de bes en kuando ta. Si, pero ora mane, ya, tin ku bisa ku esei ya mane tin ki duele pa nan si pasobra ora ku manera esei ami no ke pasa den dje, mi no ke bai bringa bou di Hulanda anto ku ora mi gana mi ta un un hende di Hulanda of kon nan ta bisa Nederlandse algu asina anto ora mi perde nan bisa mi nan bisa un yu Kòrsou of un yu Boneiru. Ke men ora bo gana so bo ta ku nan anto ora bo perde bo bai bek bo luga. Ke men di. Asina abo ta eksperensia? Asina mi eksperensia dus. Anto komo ta eksperensia bou di Kòrsou? Bou di Kòrsou, wak, bou di Kòrsou e otro paso nos ta aki nan mes, nos tin hopi komunikashon ku otro. Dus ora ku nos tin ku biaha nan tambe sa ku nos ta bai bezig pa biaha. Dus no ku nos tin ku bai biaha bou di nan bòn, bou di nan budget di nan sèn keseinan keseinan, pero nos ta bai biaha bou di nos mes. Ora ku nos te anan, ku nos a inskribí ku tur eseinan, nos por inskribí bou di Kòrsou. Pero tin di nos atletanan sí a gewoon sigui skibi bou di AHO. Dus ya. Pues ora bo pèrdè bo no ta boneriano, anto ora bo gana bo ta yu Kòrsou? No, no, mi keda mesun kos, mi keda mesun kos, sí. Bo soño, komo ta? Bo bisa pasobra tin bia tin tin traba of ke eseinan e ta dificil ya bo scoge dificil souiso pero ki bo ta mira aki na Boneiru falta of ku por yuda bo of bo club di karate pa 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 bosan por realisa e soño aki? Ami kere mas bien ku lokual ku Boneiru mester ta un un pida bario chikitu en mester grandi, mester mas chikitu ku Amboana mes of mitar di Amboana mas o menos ku bo ta pone kosnan di deporte, un voorbeeld bo ta pone un sala grandi anto ku un sport hotel den dje. Un sport hotel a yuda Boneiru hopi bon den parti di deporte paso hopi hende mi mes ke organisa hopi tipo di deporte pero ki ta pasa ta ku E ora bo organis'é e budget por pas, pero ora ku e hendenan tin ku bini nan tin ku paga hotel aki na Boneiru. Dus bo ta bai buska sponsor tin biaha bisa bo no nos ta den high season, ora bo bolbe bai atrobe no nos ta den low season awor mi no sa kual nan mi kis. Dus tambe esei ta kibra e otronan ku mester bini bo lugá paso nan tin ku bai paga 150, 200 dòler mes pa un dia, anto siendo ku nan tin kuantu 15 atleta, 20 atleta, dus e no ta bai tin bia pa nan paso nan tambe a den struggle e banda. Dus ami a kere ku Boneiru mester di un sport hotel kaminda ku bo ta paga ya un prijs un tiki bou ku modo ku bo por haya mas turista, mas atleta aki na Boneiru pa krese bo mesun luga tambe. Ami ta esei ami kere den dje. Anto pa bo mes personal kiko asina lo por yuda bo pa bo sigui traha i realisa bo soño? Ta sigui lucha, sigui lucha den lokualnan ku bo bezig ku nan wak, wak kon leu nos por yega. Pero den sentido ayudo djafó. Ayudo djafó? Ya mi kere mi so, mi so no no por logra tur kos. Pa ku bo Boneiru, nos mester aki na Boneiru, ami ta kere ku gobièrnu nos tur tin ku uni huntu. Si kada bes nos keda pleita ku otro, pleita ku otro, tur plan ta kai na awa. Anto ora plannan kai na awa, ki ta pasa ta ku, ya, bo tin bai kuminsá bek di nobo. Dus ta un aña pèrdí òf kuater aña pèrdí. Dus ami kere mas bien pa nos por traha riba dje huntu, anto eri ku, ya, nos tur por logra nos soñonan keseinan. Tin hopi pleitamentu, segun bo? Sí. Den ke sentido? Manera kos ku ya tin tin plan ami ta kere ku tin planesnan traha, tin hobennan ta trese plannan kiko tur nos por haña, kiko tur nos ke, kiko tur nos ta pensa, ke tur eseinan. Anto tin e otronan ku ta bini dje den banda, no, antes no tabata asina aki, antes no tabata asina aki, si nos hasi asina aki ke antes, antes, antes. Anto esei ta kos mundu no ta antes mas. Mundu no ta antes mas. Ora ku bosnan kuminsá biaha hopi, mira kiko tin afó, habri boso wowo kiko tin na islanan afó, lo mai ABC, lo mai wak na Hulanda, wak mas afó, wak kiko tin, anto bo ta bisa no, en bèrdat nos adilanti pero nos a hopi patras den diferente kos, vooral den deporte, vooral den deporte, den e partinan di Lugarnan pa train, manera mi tabata splica sport hotel, e koe ta algo hopi importante pa un un lugar, un sport hotel. Paso aki nan nos nos por buta un, laga nos pone un mini Olympics Games ku bo tin tur tipo di deporte, pero splica mi unda tur e persona ta bay keda. No tin lugar, no tin lugar pa tur hende bay keda. Cerca familianan? Oye hende nan cas no, pero ya bo por. No, mi ta, mi ta, mi ta puntra paso tempo ku ta tin Olympic Games na na Brazil por ehempel den e favelanan nan a traha hotelnan keseinan e nan por a keda einanan. Ya pero. E mester bin si bo ke men. E mester bin si, e mester bin. Dus ami kere mas bien nos mester un ègt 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 un sport hotel aki na Boneiru. Banda ku mi tabata sa kaba ku bo ta un persona hopi deportivo, konosí, bo ta birando mas konosí ainda pero riba un otro área, Beke Mek. Yes. Kon esei a bai? Kon el a lanta? Beke Mek, manera tur nan sa Beke Mek ya ta algu ku bo no por keda sin área. Ta algu ku ta den nos mes. Beke Mek a krese Dor di 48 Hours Film Project kaminda ku ya mi tabata lid di bai òf, nos tabata bai survival camp ku tur eseinan, despues tin un temporada ku nos no tabata masha masha huntu, dus mi tabata mas tantu den mi parti deporte biaha eseinan, dus anto despues mi a bin topa Decho, nos a papia un rato esei aki, despues nos a stoi papia, despues manera un luna mi a mira ku tin un kompetensia di filmamentu. Mi di ok, la ban wak kita pasa. Nos a mira dis bai serka nan basta basta bia pa siman. Despues e kompetensia kuminsá. Anto ora ku bo haña e lokual ku bo mester hasi, ya ku a kuminsá djabièrnè. Ami ta sa di nada, ma haña un yamada di Turson ki bo hasié nos mester bo pa nos graba algu. Mi manera, bon pero mi no ta pelá, mi ta drechá, mi ta nada, mi no tin paña. Pa eso tur ku na kore bes bo tin tempu bo tin 48 ora of no bo tin 40 ora ainda keda. Di ok pero kiko e plan ta? Dus pa bo sa entre un sinku pa sinku sekondo nan bèlè mi tin kore hasi algu ku mi no ta sa di nada. Dus einan nos a kuminsá graba e promé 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 bes ke mi a ku a bai kompetensia ku nos a gana kuné. Despues di nana nos a pensa ku nos no por laga e bekemek bai sinku minüt so. Des laga un, laga ban traha un par di episodio mas. Nos a traha manera diesdos, no, nuebe episodio di sinku minuut, sinku, sinku, sinku minuut. Despues esei nos a pensa manera, hombo, e kos tabata bon, ban pa nos hasi mas di dje. Awor ku nos a sinta na esunnan di binti minuut, òf si bo wak na televishon na trinta minuut ku e propagandanan den dje, dus binti pa binti sinku minuut mas o menos. Bekemek a krese hopi grandi den un korto tempu. Mirando ku awor ke pasando na televishonnan, ami a hopi kontentu di mira kon nos hendenan mes a supòrt nos mes. Mirando na Hulanda tambe, tur dia nan ta manda video pa mi, hey mi a bezig wak na televishon, mi ta sa ku bo ta kiko, mi ta sa. Dus nan a hopi hopi aktivo. Na Colombia tambe tin basta hende a wak. Dus e ta algu ku a krese bira hopi grandi. Paso bo rol mes, bo por splika mas di bo rol? Sí, mi ta un guy un tiki agresivo. Anyway, kiko ta e pasa awor? Drenta nos a drenta cas nos handle situacion. Mesora. Esei ta pasa robo den bife Isla Friu bin buska bolo pretu. Den e parti bek, mi mi ta un guy ku ta un tiki laga nos pone ku Si bo bisa mi, hey, dale wanta, flap, sali mesora. Dus, esei ta mi parti di esei, kaminda ku mi no ta para pensa un rato anto hasi. Dus e E mensahe di esei ta kaminda ku un persona mester mester pensa kaba hasi, dus no no kulpa un hende mesora. Wak rondó promé kiko pasando ku tur eseinan, esei ta ful kasi ful e meta di e Bekemek, dus no kulpa un persona mesora. Dus ya, esei e Bekemek, dus nos a pasa hopi leuk tambe, dus ta algonan ku ya nos a tira puña pa otro, nos a papia algo ku otro, dus ta algo ku hopi hende por siña for di dje tambe. Pasobra ta hopi kos ku a pasa di, hopi di e kosnan di Bekemek ta algonan ku a pasa bou di un trabou, ke men di kada persona, dus Bou di mi, mi a bisa, ey, tal tal a pasa na trabou, ku e hinke den dje. Un a bini bin, ey, tal tal a pasa, dus ta algonan ku ta pasa na trabou, bou di un dak di trabou. Anto bosan tin ki, bo tin ki studia bo scriptnan of algo asina of? Si, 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 si. Ta algonan ku bo mester studia, dus nos ta haña nos scriptnan djaluna pa nos lesa script pa nos kuminsá graba weekend. Dus, ya, mayoria di e scriptnan ku ami ku Mac tin, ami ku Rexel, ta mas tantu basá riba Nos mes mester pone un par di komas extra. Yes, dus nan pone djis highlight kiko nos mester papia, nos tin pone algo extra paso ya ta nos tambe no. Dus nan tin ki improvisa tambe? Si, improvisa Of algo di bo mes? Si, algo di nos mes. Anto unda bo san ta filma? Ya, tur kos a wòrdu firmá na Boneiru. Tur bek en mek a wòrdu firmá ful na Boneiru. Esei ta algo hopi bon. E ta algo hopi bon. Ami a haña algo hopi bon. Nos a firma tur kos na Boneiru. Dikon bo ta haña algu hopi bon? Paso, ya, pa bo mira ku dia ku nos a bai Kòrsou, un meneer, un di e DJ-nan ku a basta grai na Kòrsou a bisa nos ku e no por a kaba kere ku Boneiru tin asina bon kalidat di pelikula ku e no a mira nunka den ainda den Karibe. Dus, si nan mes a bisa koi, anto e rei, bo sa kaba unda bo ta kaba. Paso Bekemek ta pasa entre otro tambe aki nan na Nos TV. Ja. Kon asina bo a logra bo stan pa yega asina leu pa bai mira rond mundo mi por bisa? Si. Ami kere dor di ya nos nos tin David ku Dennis nan tin bon kontakto dus mi kere asina nos por a logra hopi kos tambe. Parti Facebook tambe mesun kos. Kuminsá ora ku nos ta grabando, tur hende ku ora ku nos ta grabando, tur hende ke wak kiko ta bai pasa, kon e ko ta grabá, kon e ta hinká den otro pasobra tur hende wak pida pida, nos ta graba selfie keseinan, dus tur hende ke wak kiko ta pasa. Dus esei tambe ku manera mi ta bisa tambe, mi Facebook ta algu ku mi ta us'el pa mundu kompleto wak, dus ta algu ku mundu kompleto a wak, awor ku ta mundu kompleto bezig wak Bekemek tambe. Bo por a spera esaki den bo soño? Dje asina ki leu den parti artista si no. Dus ta algu ku a bini di un otro porta ku a habri pa mi. Ya. Anto si bo tin ki bai skohe, nos ta manera kuminsá na kuminsamentu e teaser. Deporte òf artista? Ya, ta un kombinashon ku bo por hasi ta hasi. Pasobra deporte bo no por train djes dos luna largu. Yes, bo no por train djes dos luna largu si no bo ta overtrain. Dus mi ta kere ku, ya, si bo tin un kompetensia, un voorbeeld bo tin kompetensia, un voorbeeld den aprel, bo tin kuminsá train di yanüari pa aprel, bo train esei, despues bo tin un vrij. Bo tin un liber, despues bo wak kiko bo por hasi den esei. Por ta bo bisa, ey mi a liber dos luna òf un luna, ban wak si no por graba algu. Dus, plus e no ta kita. Kon ta bisa pa ami anto e no ta kita dje tanto tempo fo'i mi, pero bo mester tin hopi pasenshi si, komo artista. Komo artista bo mester tin hopi hopi pasenshi, mirando ku bo tin bai lesa e script, bo mester tin tene pasenshi ku otro hende tambe ku bo sa ya ku a bini ku no sa masha masha, anto bo tin ku bai para siña nan na e momento òf bo bai warda nan keda kla ku tur esei. Entonces algu ku bo mester tin hopi pasenshi pasobra nos tabata kuminsá graba ocho ora i meinta. Djes ora anochi nos a casi cla. No cla, casi cla. Ke men di full oloshi a bolta, bo no ta mira solo, bo no ta mira nada. Cuminda so cu koe bebe. Cu camara, cu audio. Anto actua. Riba e parti deportivo, como director tecnico of algo asina, no tin pan den esey pa bo? Pasobra bo bisa bo por scoge tambe pa mas den e parti den maneho den deporte en bes di ta ehecuta esey. No tin pan den esey? Den karate tin tin pan wel, pero no e partinan di Panamericano. Bo tin Panamericano, bo tin Panam Games, bo tin Centro Centro Caribe, bo tin Caribe tambe, eseinan no tin sèn. Esnan ku tin sèn. ta esnan ku bo tin ku saka hopi sèn. Dus laga nos bisa ku bo tin ku bai un kompetensia, manera bo ke tin un di nan na New York ku tin basta sèn den dje, bo por gana 2000 dòler. Esei a hopi sèn pa esnan di karate ainda, 2000, 3000 dòler. Pero pa bo yega einan nan ta e mesun sèn bo tin ku gasta. Pero pa bo yega para riba e podium, bo tin ku bringa hopi pelea pasobra ta hopi hende bai pa e sèn. Dus bo baña bo ku sigur un 30 heavyweight pará bo dilanti ku Bo tin ku bringa dos dia tras di otro, por ta dies pelega pa dia. Dus ta algu hopi duro. Yeah. Mi punto ta mas tantu, pasobra abo ta wak den ehekushon, dus ègt hasi kos. Pero mi pregunta ku no tin pan aden ta mas tantu, pasobra un dado momento ora nan bira grandi, kesei, nan ta bira direkteur to, nan tin eksperensia, kiko. Awor esei, abo, bo no ta ambia p'esei? Manera den karate mi ta kere ku Ya, awoki mi ta bezig hunto ku Peter, dus nos ta bezig hunto awoki, dus ya, manera nos nos a bisa semper, nos yun no ta ei pa semper, dus Peter a bisa siña mi hopi kos, pa mirando ku ya pa aki un par di tempu, por ta aki 20 òf 30 aña mas, òf 40 aña mes, mi no sa kuantu hende por biba ainda, dus ku mi por sa hopi kos eur ku mi por handle eur e karatekanan di Boneiru ku eur ku ami por bia ku nan manera ku Peter a hasiendo ku nos awoki. Dus ya. Ora bo tin 47 aña, no 66 shete aña, aki 40 aña. Ya, si ta dje bieu mester ta ya di un modo asi. Paso na mi hasi bo e pregunta asina ki semper lo bo ke hasi esaki aki na Boneiru? Den sentido ku si nan scout bo of kiko ta pafó, kiko? Bon, depende wak. Boneiru a dushi. Boneiru a dushi pa bo biba, nos por drumi kasa bre, nos por kana liber. Ablief? Unda bo ta hasi esei? Na Boneiru, ya. Kasa bri? Kasa bri, si. Auto abri. Kon bo ta hasi esei? Lag'é abri no. Pero bo tin pitbull of kiko den kura? Sí, sí. Ah, no pensei. No, sí, um, um, No, mi ta, mi, mi a puntra paso, sí. Ya, tur camino a cambia, no? Sí, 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 berdad, berdad. Um, ya, pa nan scout mi pa algun, mi tin ku wak e prome kiko tin camino ku mi tin, ku mi tin ku bai. Yes, dus si nan scout mi por pa coach of pa atleta, mi tin ku wak prome kiko tin prome ku mi cerebro bai anto bai kai den duro. Dus, ja. Paso kiko si nan scout bo, kiko lo bo prefera pa nan scout bo p'e? Um, como un coach. Loke bo ta haciendo awor aki? Si, como un coach. Nan mira bo asina bon te na Japon. Bo ta bai Japon? Ay si, no bon aki ke bira yabano numa. Thurston, bo a manda nos un par di video, videoclip mi tin ke bisa. Kua di nan lo bo skohe i dikon? Mi tin ku bisa ku manera The Weeknd ta un guy ku ta kanta kantikanan mayoria hopi di su kantikanan ta realidat. Anto mi ta tene The Weeknd mayoria bia ora mi kaba di train e ta ègt relax mi, su stem, su manera di kanta, su manera di ekspresá e kantika tambe. Dus ta algu ku mi ta relax hopi riba dje. Bo tin esunnan di Gax en Leo Baby tambe ta artistanan boneriano kaminda ku bo ta bo ta balorá bo mesun bo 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 mesun kantikanan. Dus e gainan ta kaminda kantikanan ku nan a graba mayoria di nan mi tabata huntu ku nan den studio djis mi sa kiko ta e struggle pa grabamentu. Pasobra manera esun di Boneiru ku ta bisa ku Andrew ku te Gax mi sa ku mi ta menshona nan tur bon. Sin bo bo por splika mas di souiso e videoclip aki anto dikon bo a skohe esaki? Wak e palabra sin bo ta algu ku por usa den diferente kos. Manera imagina bo sin e kamera Ken lo por a mira mi wak? Yo no por a tende stem so. Imagina bo sin un mic. Yo no por a tende mi wak mi so. Dus ta algo bo por hacer sin bo of sin e, sin a. Anto, Hendenan ku a kant'é tambe a kant'é ku e mesun feeling ku ami ta tin tambe. Dus kiko ta algu sin bo? Kiko mi ta sin bo? Dus ta algu hopi hopi deep. Si, ami ta haña muzik ta algu ku por boost bo, e ta algu ku por hype bo, e por ta bo hasi algu, bo ta bo train duru, bo ta bo train, ora bo kabe train relax bo mes, dus muzik ta algu ku ora bo den dolor bo por tende muzik, ora bo den rabia bo por tende muzik, ora bo no tin nada di hasi bo por tende muzik, dus pa ami muzik ta kasi tur kos. Dus mi kore auto, muzik, mi a kas, muzik, dus tur kaminda tin muzik, yes. Bo a papia un rato tambe di The Weeknd, Earn It, bo a skohe. Bo por splika mas e videoclip aki? Ki nos ta mira awor aki? Wara paso mayoria bia ta kantika nan di gai nan hopi savage. You make it look like it's magic Cause I see nobody, nobody but you, you, you I'm never confused Hey, hey I'm so used to being used So I love when you call unexpected Cause I hate when the moment's expected So I'ma care for you, you, you I'ma care for you, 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 you Yeah Dikon e ta savage? Nos ta mira bèrdat awor ki mi mes ta kòrta un par di damas no ma ku masha paña. Bèrdat, pero ya mayoria bia ku mi tende e muzik mi no ta bezig wak e videoclip. Mi a tende mas tantu e muzik i no e videoclipnan. Yes, yes. Pero awor, por ehèmpel, R. Kelly ta den mal lus awor aki. Hendenan ku a kanta kuné, entre otro Lady Gaga, a disidí di hala pia fe dje. Bo ta bisa ku bo ta skucha e piesnan, bo no ta wak e videoclipnan. Ki bo pensamentu ta pa esaki? Esaki ta influensiá bo ku bo no ta gusta e artista mas òf kon? Ah no, dor ku ya bo kore outo bo wak e videoclip. Dus na mayoria bia mi train mi no por wak e videoclip. Dus mi tin ku hasi loke ku mi tin bezig train. Anto ya Mi por ta ta un bia of dos bia mi a wak e videoclip. For de rest mi pone play anto hasi mi kosnan. Dus mayoria kosnan ku mi hasi ta ku muzik. Dus por ta mi a wak e videoclip laga mi bisa un aña pasa. Dus por ta mi ta ni kòrda mes kiko tin den e videoclip awor. Ta e muzik mi a kòrda. Ya. Thurston Winklaar, hopi danki pa e entrevista ameno pero deportivo aki. Pasobra bo pone mi bisti paña. Deportivo pa subi seru largu. Sí, no, mester por toch? Éxito ku bo soño. Danki. Mi tin un meta den bida, mi tin un rason pa biba. Mi tin un soño, bo tin un soño, nos tur, hey, tin nos soñonan. Mi tin un meta den bida, bida. Mi tin rason pa biba. Mi tin un soño, bo tin un soño, nos tur, hey, tin nos soñonan.